Амҩатә ԥҟареилагарақәа ргәаҭара ацентр «Арена» Аԥсны амҩатә шәарҭадара арӷәӷәаразы иалагалоуижьҭеи мызкоуп иҵуа. Ари асистема даараӡа иманшәалоуп. Ҭыԥк аҟынтәи даҽа ҭыԥк ахь ииоугар алшоит. Авидеокамера хықәкы хадас иамоуп амҩатә ԥҟара еилазгаз автомашьына иаразнакала агәаҭара, аинформациа иара убраҵәҟьа азеиԥш базахь ашьҭра. 535 со стороны Гагры по жёлтому. Со стороны Гагры. 606. Азеиԥш базаҟны адиспетчер аҳәынҭ автоинспекциа аусзуҩцәа адҵа риҭоит авидеокамераҟны иарбаз амашьына рныҟәцаҩ иаанкыларазы, анаҩс ахараԥса иршәаразы. Ахараԥса ашәара асистема акәзар, уигьы маншәалоуп. Ааигәа игылоуп Сбербанк атерминал. Аԥҟара еилазгаз 10 мш ирылагӡаны ахараԥса имшәар, амашьына рныҟәцараз аршаҳаҭга имххоит. Трансбезопасность адиректор хада иажәақәа рыла, авидеофиксаторқәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо рыргылара аус нап аркуп. По всей трассе на сегодня у нас работают девять передвижных комплексов, так называемых арен, треножек, которые фиксируют превышение скоростного режима в местах, указанных ГАИ, то есть в местах совершения наиболее часто правонарушений. Кроме того, сейчас через таможню у нас оформляются стационарные комплексы, помимо того, что они в Сухуми уже установлены и уже практически год работают. Но по трассе поставлена задача фиксировать не только превышение скоростного режима, но и выезд на встречную полосу. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу авидеосистема алагалара амҩатә машәырқәа рԥырҟәҟәаара аус аҟны ицхыраагӡа дууп. Ари аус хацыркижьҭеи мызкоуп иҵуа, аха уажәнатә иҟаҵоу маҷым. Аминистр иҳәеит, ас еиԥш иҟоу атехника шаргылахо Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҟынгьы. Агәра згоит абас иҟоу апостқәа ҟалар, ихаблак, амашәыргьы маҷхоит ҳамҩақәа рҟны. Уажә хара имгакәа Ешыратәи апост, нас Маҷаркатәи апост, егьырҭ апостқәагьы еиқәҳаршәоит, амҩа ҳахылаԥшуа ҳалагоит. Атехника аус ахауо аҭагылазаашьа даара еиӷьхеит, даара еиӷьхеит. Амашәырқәагьы маҷхеит. Аус ахамуаз абри изыжәдыруа еиԥш аҵыхәтәантәи амз Гагра араион ирацәаны амашәырқәа ҟалеит, ауаа ҭахеит, ҳазегьы ҳгәы иалоуп. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу ҳаамҭа иақәнаго атехника цхыраагӡа дууп амҩаҿ аҭагылазаашьа ҭышәныртәаларазы, аха зегь раԥхьа иргыланы амашьына рныҟәцаҩ ихаҭа игәы иҽанызароуп, амҩатә ԥҟарақәа зегьы дрықәныҟәозароуп, убасҟаноуп амашәырқәагьы анмаҷхо. Наала Қаҩԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.